kemarin 2 bulan di Amerika, ujungin suami yang kerja di sana. Terus 3 minggu di Jakarta, anak aku sakit, si Shanin sakit batuk ar juga, batuk pilek. Ar itu batuk pilek sekitar 2 minggu. Kalau Shanin sampai 1 bulan. Dan itu nggak ada demam. Kalau biasanya kan kalau kayak infeksi virus itu kan demam. Ini enggak, batuk pilek aja. Sampai ke dokter tuh 3-4 kali, sampai dokternya bilang, "Bu, kayaknya ibu harus healing deh, Bu. Soalnya ini bukan tentang imunitas lagi, tapi anak-anak ibu tuh alergi, apalagi ada debu, polusi dengan kondisi sekarang." Sampai lah emaknya juga nih, suaranya sampai begini.